Xina prontu simu produtu Timor iha ASEAN Xina espozisaun ba dala 23. Governu Xina konvida Timor-Leste atu partisipa iha ASEAN Xina espozisaun ba dala 23 iha fulan Setembru tinan oin, ne'ebé sei realiza iha sidade Nanning, Guangxi. Partisipasaun Timor-Leste iha espozisaun iha ASEAN Xina espozisaun tinan 2026 ne'e nu'udar parte ida atu promove produtu potensialidade sira iha Timor-Leste, no fó oportunidade mós atu estabelese kooperasaun ho entidade sira ne'ebé esperiénsia barak ona iha área potensiál sira-ne'e, hodi dezenvolve setór hirak-ne'e. Diretór Jerál Ministériu Komérsiu no Indústria hatete, ho espozisaun ida-ne'e, oinsá governu enkoraja no ajuda indústria ki'ik sira-ne'e hodi prepara sira-nia produtu, nune'e bele lori ba espozisaun ASEAN Xina tinan 2026. Sira hakarak prontu simu ita-nia produtu, ne'ebé ha'u hanoin ne'e buat di'ak ida, liuliu ba ita-nia mikro pekenas indústria ki'ik sira, tanba ita hatene ona katak Xina prontu atu simu ita-nia produtu, liu ita oinsá mak governu prepara kondisaun ba sira-nia produtu, hodi nune'e ita bele lori ba iha ema nia rai Xina ne'ebá. Sira mós prontu atu simu, maibé ita mós prepara an se karik sira husu demanda ne'ebé mak boot. Tanba ne'e mak ha'u hanoin papél ministériu kontinua enkoraja nafatin ba ita-nia indústria ki'ik sira, oinsá maka sira bele eleva sira-nia produtu, bele sai produtu ne'ebé mak bele kompetitivu iha merkadu. Sira ohin temi dehan kafé Timor paling excellent, ne'e paling di'ak ona iha mundu. Ha'u hanoin ita iha produtu balu seluk mós ha'u haree seidauk nampak, maibé ita koko atu hadi'a hodi nune'e ita bele lori ba iha fatin Expo tinan oin mai ne'e. Vise-Prezidente CCI-TL asuntu ASEAN hatete governu presiza haree sertifikasaun ba produtu sira, sertifikasaun kualidade sira, nune'e bele lori ba espozisaun Xina. Wainhira Timor hola parte husi ASEAN, tenke hola parte mós iha enkontru rejionál ida-ne'e, ne'ebé organiza husi governu Xina, apoiu husi setór privadu sira, atu halo rede setór privadu bele luan liután. Ita tenke promove ita-nia produtu. Produtu saida mak agora ita iha, ita tenke identifika. Entaun ita hotu tenke hamutuk promove kafé primeiru. Agora ita tenke promove tan produtu sira seluk. Hanesan ohin ita-nia maluk sira ne'ebé hakarak atu promove ai-han orgániku, ne'e ita tenke apoiu. No mós ita haree ba iha produtu sira seluk ne'ebé durante ne'e ita koko hela atu tama ba Xina, hanesan kamii, maek, duu-tasi, buru-tasi. Iha tan buat balu ne'ebé ita bele identifika oinsá mak atu bele lori ba Xina. To'o agora produtu 23 ne'ebé antes Ministériu Komérsiu no Indústria identifika atu sertifika, maibé seidauk tanba Institutu Kualidade Timor-Leste foin estabelese laboratóriu. Maske nune'e la impede Timor-Leste atu partisipa iha ASEAN espozisaun Xina, tanba bele hetan lisensa espesífiku hodi partisipa iha espozisaun Xina ne'e. Dilma Suzeti, Apolinário Barros, GMN.